13-3, þetta er kannski full mikið að við góða. Já, við klopurum náttúrulega sem leik bara á síðustu 38 sekundunum í fyrir áleik. Þetta voru 6-2 og þeir gera svo fá mistök að þá var þetta eiginlega aldrei möguleiki. Svo náttúrulega verður þetta það að þeir eru náttúrulega í talsvægt mikið betra formi hér við, sko. Þannig að þetta var mjög erfitt við stöðum að fara elta og svo byrjuðum við seinni áleikið þannig að fyrstu þrjár. Það sem við vorum bara með boltast aðslut og svo skoruður okkur ógeði og það bara var þetta búið. Eru þið að æfa þessa íþrótt, einbeitt ykkur að æfingu með þessum? Við erum eiginlega bara ekki að æfa, sko, þannig að þú veist, flestir, það eru 2-3 úr leikni og svo erum við bara hinir að leika í fótbolta. Við förum þetta einu sinni viku í hinan fótbolta, þannig að... Þeir eru að leggja mikla metnað í þetta og hafa verið í Evrópukeppni, þannig að þeir eru náttúrulega kannski skrefum framan við öllum liðum á Íslandi. Já, ekki spyrum þeir náttúrulega að æfa, þetta er nú svo allan veturinn, þannig að... Auðvitað eru þau betri en hin liðin, en ég held að getur mönnum sé miklu minni heldur en hérna það er aðalega formið sem er mikill munur á og svo náttúrulega hafa þeir kannski einn, tvo sem að refsa rosalega og svo náttúrulega svo Thomas Lupa, hann gerum það bara aldrei mistök aftast hjá þeim, þannig að hann munar svolítið það meðan við gerum okkar mistök. Munurinn á þessum leik og í fyrra, hver er betri en í fyrra? Við erum náttúrulega töpuðum 4-0 í fyrra, en þá þarf að vörðustu bara allar leikið, varum ekkert á boltanum. Núna er þetta bara, við vorum mjög ekkert mikið minna með boltan, sko, þannig við komumst miklu meira álega, sem þá opnumst við aðeins meira, þannig að það er eiginlega munurinn að við opnum okkur bara aðeins meira, þannig að það er leið á leikinn, aðalega vegna þess að við fengum okkur sér 2 marka 38 sekundum restina, sem að eins og segja, drápa þetta bara. Næsta árið þá kannski fara að æfa meir og að skaka henn? Þá erum við ári eldri, ég veit ekki hvað við erum eitthvað betri í þessu sporti, sko. Það er ekki með ljós. Takk að þér.